Dans un rêve de glace qui la pousse aux confins du Pakistan, de la Chine et du Népal, Françoise Cadou et son compagnon de voyage ont apprivoisé la haute altitude après s'être acclimatés à la chaleur étouffante des véhicules de fortune dont ils ont fait les camps de base d'une longueur infinie. Femme d'aventure, attentive et volontaire, Françoise Cadou a randonné parmi les hommes de pays où la théorie du genre n'était pas, et n'est toujours pas, à l'ordre du jour. Elle s'est laissée boire des yeux, partageant son lecteur entre l'indignation et la surprise face aux comportements ou traditions d'un autre temps de l'histoire. Elle a découvert la vie des autres, s'est amusée de leur curiosité, s'est réjouie de leur générosité. Elle s'en est mise plein la vue de tous ces paysages insolites, vaste étendue sèche et dépouillée, avec, au bout de la piste, des falaises et des pics relevant des délires d'un créateur dément. Mais au-delà de la fascination, après s'être abreuvé de la beauté d'un lac perdu dans le désert, il y a la montagne, et mieux encore, le Mustagata, le père des glaciers. De quoi méditer longtemps, sans pour autant voir vibrer ce sommet, ce mythe éblouissant, sujet de désir, mais aussi de nausée. Au plus loin de l'Asie centrale, les sables rouges conservent les traces d'Ella Maillard. Un siècle s'est écoulé, et le souvenir, l'exemple de l'étonnante voyageuse, plane encore sur les monts célestes qui appellent et capturent les jeunes femmes de Genève et de Haute-Savoie, au point de leur faire quitter la soie, la route de la soie. Elle passe alors les frontières, s'agace de la bureaucratie ordinaire, déjoue les interdits, brave tous les dangers, surmonte les imprévus. Et tout cela avec un air consommé de l'endurance et de l'autodérision, avec une technique éprouvée de l'empathie et de la désinvolture. Aux éditions du Mont Blanc, dirigées par Catherine Destivelle, Françoise Cadou nous présente Mustagata, le père des glaciers. Elle l'aborde en style alpin, fin, direct, élégant, en y apportant sa touche personnelle, l'humour. Elle s'ouvre au monde et mesure la richesse de ceux qui y vivent. Elle s'élève, sans en avoir l'air, au plus haut de sa volonté et de ses illusions, sans avoir mal à la tête, sans se prendre la tête.